Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side.
You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set.
Hello, everybody. こんばんは to Japan. And こんばんは、深志中谷さん。こんばんは。My name is, no, let me say that in Japanese. 私の名前はラルフ・シンクです。Is that acceptable for? Much acceptable. Okay, I practiced very hard this morning because I'm in Berlin at this moment. So for me it's a Sunday morning. For you is Sunday evening. Very excited to be online now, and together with Japan. And I'm a huge fan of Japan. I have been in Japan more than 30 times, I think. And today is very difficult to travel, so we coming to Japan virtually. 私は今ベルリンからこのオンラインでお届けしています。ベルリンでは今日曜の午前中、そして日本では日曜の午後ということで、今皆さんとこうしてつながれることをとても楽しく思っています。これから今日本にトラベルするのは大変難しいので、これからバーチャルで日本にトラベルしてみたいと思います。And today in today's Accademia Dexibell, we are actually virtually in Shibuya. In Ikebe Kenbando. 今回はアカデミアデキシーベルですが、バーチャルで渋谷の池部楽器鍵盤堂さんにお邪魔して、ウェビナーを行いたいと思います。So I would like to invite from Ikebe Kenbando, Mr. Abe. それでは池部楽器鍵盤堂の阿部さんをご紹介します。こんばんは、阿部さん。元気です。鍵盤の阿部でございます。はい。元気ですか？元気です。よろしくお願いします。鍵盤の阿部でございます。Okay, so let me show you the store where we are in, and I think Mr. Abe-san want to say some words to you. So let me show the store. はい、今我々がいる池部楽器鍵盤堂さんをご紹介したいと思います。それでは阿部さん、鍵盤堂さんのご紹介とともに一言皆さんにお願いいたします。はい、はい、皆さん、こんばんは、鍵盤堂の阿部でございます。鍵盤堂はですね、JR 渋谷駅から、徒歩3分圏内にございます、鍵盤楽器の専門店ということで、シンセサイザー、オルガン、アコーディオンなど、各種鍵盤楽器を専門に取り扱っております。ぜひ、皆さん、渋谷にお越しの際はお立ち寄りください。よろしくお願いします。So we are virtually in this beautiful store in Shibuya, Tokyo. Very, very excited about this. And I think without any further ado, we are jumping into our online version of Accademia Dexibell in Shibuya. はい、それでは今渋谷にいるという体でこれからアカデミアデキシーベルのウェビナーを始めてみましょう。In this opening tune I just played for you, I have been using
several sounds and several sound combination. So I'd like to break this down for you, starting with this first one where I used the piano, some strings, and some orchestral percussion. 今オープニングでご覧いただいた曲の中でどのようなサウンドを使っていたか一つ一つその内訳を聞いていただけますが、まずは美しいピアノの音、それからストリングス、それからオーケストラ、こちらを解説していきましょう。So I started with this bam. So you could hear percussion, you could hear strings, the piano with the strings. Sorry, Fukashi, please go ahead. パーカッションの音、それからピアノの音、それからオーケストラの音、こちらのレイヤーを聞いていただきました。So, and on the left side, we have the You can see my fingers. Wait a second. So here I have combined some percussion sounds with the piano and the strings, and this leads to this. Let me do that again.今私の左手の部分は、パーカッションの音とピアノをレイヤーしていまして、それ以外の部分がピアノとストリングスのレイヤーになっています。これを駆使して先ほどのような音を作っている形になります。Then I played something from ELP using the beautiful Italian grand piano. それからこのピアノで、イタリアングランドという音色を使って美しいピアノを奏でました。And then I combined this Italian grand piano with our great synthesizer sounds. その後はイタリアングランドとシンセサイザーのコンビネーションです。And again, the synthesizer sound I'm bringing in with the expression pedal. このシンセサイザーの音色は、足元のエクスプレッションペダルでボリュームをコントロールしています。Then I went to the beautiful electric piano, vintage electric piano. This is actually our 70s EP sound. その後は、美しいヴィンテージのエレピの音です。ヴィンテージです。60年代のエレピの音を再現しています。And then again bringing in the strings, but this time the orchestral strings with the pedal. And then combining even a fourth sound. Let me show this to you on the screen. We have now the... Okay, go ahead, please. 今この状態で4つの音を重ねてまして、先ほどとの、ピアノとシンセストリングスと同時に、今と同様に今はエレピとオーケストラストリングスを重ねていてエクスプレッションペダルでコントロールしています。So you can see on the screen that I'm using now Italian grand large strings, electric piano bell, and a bass. So let me show these sounds single to you. This is the piano. This is the piano with the strings. This... Sorry, okay. Please go ahead. いや、そして今ここに書いてある順番に足していきますね。Then the acoustic piano and electric piano and strings combined. アコースティックピアノ、エレピ、それからストリングスの、組み合わせです。And then to emphasize the lowest note, I have this beautiful bass. それから一番下に、ベースの音を重ねています。And now combining all the four of them. じゃあ4つの音を組み合わせてみましょう。And then I jumped over to some synthesizer sound. Oops, to some synthesizer sound. And here we. シンセサイザーを重ねてみましょう。And here I used in the bass part. Let me show you the picture. This sound, and I was tweaking the speed of the wah-wah. このベースの部分にシンセの音を載しまして、ワウワウのスピードを調節します。In the middle part, I used this one.
真ん中は You こ can の音 also see it on the screen. And then I cut this sound now, and then on the right side, I use this sound is called OSC Sync with a triple tap delay in time 右 sync. 側は OSC シンクという音色で、トリプルタップのディレイをかけています。So going. And then I combined a fourth sound, a little stronger sound with a overdrive. And then using also the pitch wheel on the left side. この音色に4つ目に少し強めのオーバードライブがかかったサウンドを持ってきまして、でピッチベンドで少し音色をコントロールします。So let me do that again. Right. And then I jumped into the another famous song from ELP, Emerson, Lake and Palmer, is called Hold Down, and I was using the internal audio player. It's on the right side of the instrument, starting a backing track. ここで本体の右側のパネルで操作します、内蔵のサウンドプレイヤーを利用してエマーソン・レイク&パーマーの名曲のバッキングトラックを再生します。So starting the playback, the backing track again, and then I combined, because this is the powerful S9 on my table. We'll get there a little bit later in the presentation. I used the fantastic powerful organ sound, and as you see on the left side, we have even motorized draw faders. They can move if I'm changing something, if I'm using a second pedal. Those drawbars can move and adjust to the sound. この後詳しく解説はさせていただきますが、今ここで再生するエマーソン・レイク&パーマーのバッキングトラック、これを再生しながらペダルでドローバーペダルを操作して音色をどんどん変更していくというパワフルなオルガンのプレイをちょっとご覧ください。So I don't want to play the whole thing again, but let me just briefly go at least into a couple of measures here. And so forth and so forth. So this is what I've been doing in the opening tune. And now is the time for diving deeper into the acoustic piano sound, into the electric piano sound, into the synth sound, and then of course also finally into the organ sound. 今、多少はしょりましたが、オープニングチューンで何をしていたかという説明を簡単にさせていただきました。それではここからアコースティックピアノ、エレピ、オーケストラ、それからオルガンなどそれぞれの音色について詳しく解説していきたいと思います。So let me show you on the Dexibell official website our lineup of instruments. At Dexibell, we have stage instruments, we have module, we have home instruments, and we have organs. So let's start with the stage instruments. 今、デキシーベルのオフィシャル本国のホームページの方をご覧いただいています。基本的にはステージインストゥルメンツ、それからホームピアノ、それからオルガンといったカテゴリーに分かれていますが、今まずステージピアノのラインナップ、モジュール含めですね、こちらを見ていただきましょう。So you can see the S1, our little family member, the S3 Pro, the S7 Pro, the S7 Pro M, which actually is a very, very exciting instrument because it has internal speakers that are quite powerful. まず一番小さな S1 から S3 Pro、S7 Pro、それから一番最新のモデル、スピーカー内蔵の S7 Pro M というラインナップがあります。And today on my table here in front of me is our flagship instrument, the Vivo S9. 本日のデモンストレーションで私が使用しているのは、Vivo S9 というフラッグシップの最上位機種のモデルになります。Just to give you an idea, everything I'm doing now on the S9 referring to piano sounds, electric piano sounds, synth sounds, MIDI control, tweaking sounds, etc. you can do in our entire lineup of instruments. 一つ皆さんに覚えておいていただきたいのは、本日のデモンストレーションで私が行う、アコースティックピアノ、エレピ、
それからシンセ、それからさまざまな音色のエディットなどといったことは、ここに掲載されているすべてのモデルで同じことが可能です。Then, in addition to that, we have two organs. The Classico L3, which is dedicated to classical musicians, or pipe organ or choir musicians. And then there is the Combo J7, our little brother of the S9, with the same piano engine, same synth engine, but in addition to that, the beautiful drawbar engine and the motorized draw faders. 先ほどのステージピアノのラインナップとは別で、オルガンの2機種のラインナップがあります。クラシコ L3 というモデルは非常にクラシカルなパイプオルガンだとかそういったものの再現する機種になっていまして、同じくここにあるコンボ J7、こちらは私が使用している S9 の兄弟機種になりまして、ピアノ、シンセ、その他のさまざまな音色エンジンは共通なんですが、よりオルガンに特化したインターフェースのモデルになっています。And of course, you can find most of these instruments in Ikebe Kenbando shop in Shibuya for you to play and to test and to try them. So we are very excited about this as well. ここに今紹介しているほとんどのモデルは池部楽器鍵盤のさんの店頭で実際に試してみることのできるモデルですので、ぜひ皆さんこれ触ってみていただければと思います。So now let's go into the T2l engine. Dexibell's sound engine is called T2l, true to live, and is running on 48 kilohertz sampling rate and 24-bit dynamic depth, which is really above industry standard. それではここでデキシーベルキーボードすべてに共通する強力なサウンドエンジンである T2l サウンドエンジン、こちらの中身について詳しく説明させていただきます。こちらは 48kHz、24ビットので動いているオーディオエンジンです。So I would like to start with our Dexibell signature sound, which is the Vivo Grand. それではデキシーベルを代表する音色であるビボグランドというピアノの音色から解説してみましょう。And let's just listen to some notes of the Vivo Grand. And you can hear there's no reverb, no effect whatsoever. So at this moment, I would like to show you the pure sound. 今演奏した音色は全くリバーブだとかエフェクトをかけていない素の音色になります。これをもとにこれから説明していきましょう。In the T2l engine, you will find the following parameters for you to be able to tweak and adjust. This is the hammer noise, the key off noise, the damper noise, the string resonance, and the damper resonance. 今ご覧いただいているように T2l エンジンのサウンドエディットの項目の中ではハンマーノイズですとかダンパーノイズ、ストリングスレゾナンス、キーオフノイズ、そういったさまざまな音の要素を調節するパラメータがあります。So let me give you a short example in just changing the level of some of these noises, starting with the hammer noise. まずハンマーノイズの音のレベルを調整しながら音を聞いていただきます。Increasing, decreasing has a tremendous effect on the sound itself. これを音を上げる下げるで音色が劇的に変わっていくのをお聞きいただけましたでしょうか。The same goes for all these components of sound. So let me show you the key off noise. 次はキーオフノイズです。And if I release the key, you can hear this typical mechanical noise that happens in the acoustic instrument when releasing keys. キーを離したとき、ピアノのメカニズムの内部で発生するこの音が聞こえると思います。In this next example, I increase the string resonance. 次はストリングスレゾナンスです。And I will play a silent touch on the left side of the instrument. This should look like that. So I touch these two notes without making a sound. 今左手の部分を音をしないようにそーっとピアノ鍵盤を押さえてハンマーが上がった状態にしておきます。In this case, in the acoustic piano, those two dampers would be open and the strings in the acoustic piano would be resonating with everything I'm doing on the piano. これが本物のピアノであれば、本物のアコースティックピアノであれば、ここで鍵盤を押さえているので、ダンパーが上がっていて、他の演奏がすべてこの弦に共鳴してくるという現象が生まれます。
So I'm going to play the series of overtones now to create this typical harmonic resonance that is happening in an acoustic instrument. 今からこの押さえている鍵盤の倍音成分に当たるような鍵盤を押さえて、いわゆるストリングスレゾナンスというものがどういうふうに発音するのか聞いていただきましょう。And you can hear the whole cluster of harmonic resonances. And this is one of the most important parameters in the T2l engine because it reflects on the interaction between all the notes you are playing on the keyboard. 今聞いていただいたこのストリングスレゾナンス、この内部共鳴ですが、こういった音色がすべての演奏した音に対する内部での挙動を再現しているというところが T2l サウンドエンジンの非常に重要な要素になります。Then, if I play a silent touch or a silent chord on the right side, you see I can touch like in an acoustic instrument without a note, but now these 4 strings are open. 今私が右手で今度はそーっと鍵盤を押さえています。でここでもハンマーは上がっている状態ですね。And now you hear this chord resonating. And this is actually continuously happening with everything you are playing on the instrument. And this is our power of the T2l sound engine. 今聞いていただいたようにコードが和音で共鳴しているのが聞いていただけたと思います。でこれは常にアコースティックピアノを弾いている最中は内部で起こっている現象で、これを完全に再現しているという重要性をお分かりいただけたかと思います。Then the next parameter is called damper resonance. 次はダンパーレゾナンスですね。And I'm just playing here. And you can hear this kind of effect is not a reverb, it's really the behavior of the acoustic grand piano. このダンパーレゾナンスというので、今私が弾いたときにリバーブのようなシューという余韻が聞こえたかと思います。でこれは実際のグランドピアノで必ず起こる本物の挙動になります。And that's quite amazing because you usually get this kind of sound and effect only from acoustic pianos. 通常このような倍音成分の発生というのは本物のアコースティックピアノを弾いた時だけしか生まれないものになっていますが、 T2l サウンドエンジンではそれを再現することまでが可能になっています。 Naturally, we did this kind of meticulous research and reproduction with all our sounds. So we have several acoustic piano sounds. There is a German grand piano, there is an Italian grand piano, there is the US grand piano, there is a French grand piano, actually built 1850 from the museum, an amazing instrument. There is an upright piano, and there's of course also a Japan grand piano. 今我々はこのような形でさまざまなピアノ本体を詳細に分析してそれを再現できるようにサンプリングなどの音の素材作成を行ってきています。その中にはドイツのピアノ、アメリカのピアノ、イタリアのピアノ、それから1850年代のフランス製のピアノ、これは博物館から借りてきたものなんですが、こういったもののピアノ、それからジャパニーズ、日本のピアノなども含めてそれぞれ詳細な音の分析を行って再現しています。Then the next parameter I'd like to show you is what we call staccato resonance. So I'm playing a couple of chords in staccato, and then you can hear the resonance in the grand piano body again. And again, it's not a reverb, it's really the behavior of the acoustic instrument. 次はスタッカートレゾナンスという音の要素を聞いていただきますが、これは今からスタッカートでいくつか音色、私が演奏したときにそこに起こる共鳴を聞いてください。でこれは先ほど申し上げた通りエフェクトなどではなくて本物のグランドピアノを弾いたときに起こる正しいピアノの挙動になります。So let me do the staccato sound now. And you can hear it's not cut immediately because that would be very unnatural. It's creating this sound that resonates in the acoustic piano body. 今演奏した時にバツッと音が切れるのではなくて非常に短い余韻を聞いていただけたと思います。
これは実際のピアノでは必ずこういう音色が出るという分かりやすい見本ですね。So one more time with the grand piano, and then I'm jumping directly to the upright piano because we have, as I said, done the same research and reproduction, remodeling of all of our piano sounds, but you can hear already the staccato resonance is very, very different in the grand piano than it is in the upright piano. それでは今スタッカートレゾナンスグランドピアノを聴いていただいた後に、次はアップライトピアノの音色でどのようなスタッカートレゾナンスが出るのかを聞いていただきます。我々はグランドピアノに行った詳細なリサーチと同じリサーチをアップライトピアノでも行っているんです。And you could hear the upright piano resonance is much more boomy. The grand piano resonance is much more shiny, which is typical for these two kinds of instruments. グランドピアノの場合はよりちょっとキラキラ感のある余韻、それからアップライトピアノの場合はもう少しブーンという感じの余韻っていうのを聞いていただけたと思います。これは本物のピアノの非常によくある挙動ですね。Now let's have a look at some of the effects of the instrument. Of course, I can use effects like reverb, and I can use these knobs here to tweak the effects. ここまでエフェクトなしの音色聞いていただきましたが、T2l サウンドエンジンの中のエフェクトもちょっと紹介してみましょう。ここにある6つのノブを使ってさまざまなエフェクトのパラメータをコントロールできます。So let's use this beautiful upright piano and add some reverb. And maybe change a little bit the hammer noise. And remember, this is all done in real time. So you have the possibility to tweak and adjust every sound you're using these knobs in real time. 今演奏中にエフェクトのパラメータ、それからハンマーノイズのパラメータなどを次々にいじりましたが、こういったすべてのパラメータ変更も演奏しながらリアルタイムで行えるというのも T2l エンジンの特徴です。So in this next example, I'm using the Vivo Grand and some reverb to put the Vivo Grand in a concert space. それではビボグランドの音色にコンサート系のリバーブをかけた音を聞いてみていただきましょう。So you can hear. Now you even can use a little more. Yeah, that's perfect now. And now we get the image of this big concert place with a beautiful grand piano inside. 今これで大きなコンサートホールで素敵なグランドピアノを弾いているところをイメージしていただけると思います。I think you remember this masterpiece of music, and it's totally possible to play this on a Dexibell instrument. これ非常に有名なピアノのフレーズだと思うんですが、こういったこともデキシーベルのステージピアノで演奏していただくことが可能なんです。Now let's jump into the next sound, which is called the pop grand. And the pop grand versus the Vivo Grand is a little bit more crisp, a little bit more shiny, maybe a little bit more appropriate for jazz rock, or you will see. それではポップグランドという別な音色を聞いていただきます。ビボグランドに対して少しキラキラ感のある音色になっているんですが、その違いは今聞いていただきましょう。So you can hear versus the more classical sound, this is really strong and crisp. さっきのクラシックな音に対してより強くて、パンチのある音色を聞いていただきました。Then I can also layer sounds. Let me show this to you on the screen. At this moment, I'm layering the pop grand with the slow analog synth sound. それでは画面をお見せしながら、ポップグランドとストリングサウンドのレイヤーをちょっと聞いていただきます。So if I play this, for example.
I'm bringing the synth sound with my expression pedal. エクスプレッションペダルでシンセサウンドのボリュームをコントロールしています。And I can also use these knobs for tweaking the sound. For example, here we have the cutoff filter. もちろんこちらの演奏しながらつまみを使いながらフィルターのカットオフなども操作できます。So again, everything works in real time. すべてがリアルタイム操作です。But again, I can, of course, layer these two, but then a third and even a fourth sound to make a full fat sound out of this. この2つの音に対してさらに3つ目、4つ目の音を重ねて、よりファットな音色を作っていきましょう。So starting again with the 2 and then going into all the 4. これで4つです。Again and getting out again. So you feel amazing. 素晴らしいこの音の重なりを聞いていただきました。Subarashi is amazing? Yes, Here we exactly. go. All right. Then there is versus the crispy pop grand, there is the classical grand. For this kind of, it's Sunday morning in Berlin, so this is the perfect music for a beautiful Sunday morning. 先ほどは、ポップピアノを聴いていただきましたが、やはりクラシックのピアノというのも、ベルリンの午前にはとても合う音色ですね。I learned a new word, subarashi desu, ne? Subarashi is amazing. All right. And next sound, Italian classic sound, which is again, now we're jumping from the Vivo Grand to the Italian piano sound, which is a little bit more dense, a little bit more bottom, low end. それでは、次は、ビボグランドからイタリアンクラシックというイタリア製のピアノに、音色を変えていきます。より、素敵な低音ですね。こちらをお楽しみください。So I play the shortcut version, okay? And the incredible thing is the dynamic range in the Dexibell instruments due to the 24 bits, so I can really go into complete pianissimo. 何が素晴らしいかのポイントの一つとして、デキシーベルのサウンドエンジン、24ビットの音色ということで、抑揚のつけやすいという特徴があります。From this really pianissimo to back to pianissimo. And this is what you would wish from your instrument to be able to do. この非常に小さいピアニッシモなどのプレイから、最大に至るフォルテッシシモのプレイまで、あなたの演奏を、ありのままに再現するというのは、今までの楽器になくデキシーベルの T2l サウンドエンジンだからこそ再現できるポイントだと思います。Then I would like to, of course, welcome some of our guests here, and starting with Masumi-san. Masumi is a friend of mine and a fantastic pianist, and we will have the pleasure and honor to hear one of her performances a little bit later in today's Accademia Dexibell session. Masumi-san, thank you for being here today.
今ここでコメントいただいている皆さんの中に、山本真澄さんというピアニストの方がいらっしゃいます。デキシーベル製品をもう愛してくださっているピアニストの方なんですが、大変素晴らしい演奏をされるピアニストの方なので、本日の最後の方で、こちらの山本真澄さんの演奏も、ご紹介させていただきたいと思います。And then there is Mr. Luigi Brutti from Italy. Luigi-san is basically the father of the Dexibell idea, so we're very happy to have him today with us. Ciao, Luigi. それからコメントを入れてくださっている方の中で、ルイージさんという方がいらっしゃるんですが、この方は、このまさにデキシーベルブランドの父と言って構わない方、電子楽器業界、世界の電子楽器業界の大御所の方なので、彼が今見てくれているというのは非常に嬉しいことです。And of course, it is totally okay if you have questions for us. Please ask your questions by typing them into the YouTube chat. Please use a Q so I can identify the question.And then we will try to take care of you. デモの最中でも、どんどん質問がありましたら、この YouTube チャットのコメントに書き込んでください。ただ、日本語がわからないので、頭に Q とつけていただければ、質問が来たなというふうに判別できるので、よろしくお願いします。Then, from the acoustic piano, we directly jump into the electric piano. T2l Engine, same idea, being able to tweak the appropriate parameters for the electric piano.先ほどのアコースティックピアノに対する情熱と同じものをエレクトリックピアノにも注ぎ込んでいます。それではアコースティックピアノからエレクトリックピアノの音色確認してみてください。So let me just give you a brief example. I was playing this Beethoven Moonlight Sonata before. So let's imagine Mr. Beethoven had a electric grand piano. Let's see. ベートーベンのムーンライトソナタをちょっと演奏してみますが、もしベートーベンがエレクトリックピアノを演奏したらというようなことをイメージしながら聴いてみてください。So he would start with the acoustic, as I did before, and then he would be probably very creative with his electric piano. さっきはアコースティックピアノで演奏しましたが、じゃあエレピで弾くとどうなるのか聞いてください。Oh, excuse me. You can even hear the bass. And I bring in the synth brass again with my expression pedal. It's all about articulation and expressivity. 左手の部分にベースの音色、それからエクスプレッションペダルで、ブラスの音も重ねています。こういった形で、演奏の自由度を非常に高く設定することができますね。And this would be the Moonlight Sonata with a vintage electric piano, probably better known as a, am I allowed to say that? Rhodes. Is that okay? ローズのピアノの音色を使ったムーンライトソナタ、ちょっと聞いてみてください。Okay, and then in the T2l editor of the vintage electric piano, we have also hammer noise, key off noise, damper noise, off noise, and there's a new one in the game. It's called bell noise, and the bell component is a typical part of this particular electric piano sound. ヴィンテージエレピのサウンドにも、先ほどの T2l、アコピのパラメータと同じくハンマーノイズ、キーオフノイズなどがあるんですが、エレピに特徴的なノイズとして、ベルノイズというものがありますので、こちらを聞いてみてください。Alright, so let's increase the bell noise. And you can hear the sound is becoming a little bit more articulate by using this bell noise. And in the end, it's all about your playing, your taste, the sounds that you would like to design by using our T2l engine. 今ベルノイズのレベルを上げたときにより何かアタックの強い音色になったと思うんですが、全ては皆さんの演奏される曲次第なんですが、皆様の欲しい音に近づくようにこちらを設定してください。Then using effects, of course, in the electric piano is one of the spices that we have available. Like in this case, I'm using the phaser on the electric piano.
エレクトリックピアノの場合はエフェクトをかけるっていうのももちろん重要なスパイスの一つになってきていますので、まずはフェーザーをかけてみましょう。I think some of you might remember this beautiful song. Let's continue with a short overview of some other electric pianos, also from the digital vintage era. 皆さんのよくご存知な曲ちょっと演奏してみました。それでは他にもデジタルエレピのヴィンテージものなどの音色を紹介します。Typical 80s sound, another typical 80s sound. 先ほどの80年代の典型的な音ですが、また別の80年代の音を聞いてください。And again, bringing in the synth brass with the expression pedal. 今またエクスプレッションペダルでブラスなどの音などを重ねてみました。Then going back again one more time to the analog vintage electric pianos, then also using tremolo and overdrive as an effect, we have a beautiful Wurlitzer sound. それでは先ほどと同じく一旦戻ってヴィンテージエレピにトレモロなどのエフェクトをかけてみましょう。ウーリッツァーのサウンドです。That typical approach, I think the song is Mercy, Mercy, Mercy played by Joe Salvino, one of my heroes. 非常に私の憧れの人たちの音楽を演奏してみました。皆さんもご存知な曲だと思います。Then again, creating multi-layers to reach that fat sound, I'm using the Wurlitzer, the Vivo Live piano sound, and 2 synth sounds. よりファットな音色を作るためにウーリッツァーにビボグランド、それから2つのシンセの音を重ねています。Right, so really, really fat sound. And this leads us from the electric piano area to the synthesizer area. And you remember in the opening song, I've already used some synthesizer sounds? 今のエレピとシンセの組み合わせというのがまた新しい演奏方法を見せてくれています。最初のオープニングチューンの曲の中ですでにシンセサイザーの音をいくつか使っていますね。So on the left side again, let me show you on the display. Whoops, I'm so sorry. I pushed the wrong button here. So let me, now I'm もう back. ちょっと画面切り替えを間違えました。I'm sorry. Sorry, Fukashi-san. And マイクで and okay, so on the display you see 4 sounds. This is the left side. You cannot see my hand at this moment. Sorry, Fukashi. Please go ahead. Sorry. 4つの音色が表示されています。左手がベースの音ですね。Right, okay. In the middle, I have one sound that I can use this button to hold the sound to have a free hands. 真ん中の音色、この音なんですが、今このボタンを押すことで、フリーズの機能を使って、両手を開放してしまいます。Then I can use the knobs to tweak the sound. その後はノブで、音色を調整していきます。
And of course, I can also use the motorized draw faders on the left side of the instrument to change 左側のドローバーもどんどん使っていきましょう。to change volume. So the instrument again is very, very interactive. And very expressive. So let's bring together a acoustic piano sound, in this case the Italian grand, with some solo synth sounds using the tweaking and also the pitch bending. 先ほど聞いていただいたように非常に直感的な操作、演奏中のエディットなどにも柔軟に対応できる、キーボードになっています。それでは、先ほどのピアノ、アコースティックピアノとシンセサイザーの組み合わせも聞いてください。So let's start with, directly here. I have the piano on the left side, some synth underneath. And a solo sound using aftertouch for articulation and vibrato. このシンセのメロディーラインに関してはアフタータッチ、キーボードのアフタータッチ機能でビブラートを出しています。Removing the split point. So another very, very cool combination of sounds. And this was a tune from the famous Pat Metheny group, Minuano. パッド・メスニーグループというグループの曲を、とても有名な曲を聴いていただきましたが、今演奏中に、最初は左がピアノ、右がソロシンセだったんですが、途中でスプリットポイントを解除して、完全なレイヤーの状態にして演奏するという、動作を見ていただきました。Another category of sounds that we can cover is the orchestral sounds, and I would like to directly go there using a celeste, some strings, and a piccolo flute. また別の音色としてオーケストラサウンドのカテゴリーを見てみましょう。今から聴いていただくのは、チェレスタ、それから、ピッコロフルート、チェレスタとストリングスとピッコロフルートの組み合わせです。Without the strings? With the strings? And here a solo piccolo flute. Again, articulation is everything. Staccato or legato is possible. 今聞いていただいたようにピッコロフルートの音色なんですが、スタッカートの演奏、それからレガートの演奏などに対応してちゃんと音がつながっていたのが分かると思います。Then a combination of acoustic solo sounds such as a bandoneon, piano, and an upright bass. また別のアコースティックサウンドの組み合わせとして、バンドネオン、それからアコースティックベースなどの組み合わせを聞いてみていただきましょう。And this time in the T2l editor, just to give you a short example, you can see off noise and on noise in the bandoneon, and this gives you this typical click of the valve inside the bandoneon. 今追加で、T2l サウンドエンジンの働きをちょっと解説させていただきますが、バンドネオンの、T2l サウンドエディットパラメータの中で、バルブノイズというのがありまして、先ほどのバンドネオンのキーボードをいじった時のカツカツカツというノイズなども再現することができます。Then full orchestra. Full フルオーケストラの音色を言ってみます。Strings. And back to full orchestra.
Next subject, organ sounds and solo orchestra sounds. それでは次のトピックで、オルガンのサウンドとソロオーケストラの音色を聞いてください。So starting with a solo trumpet in the church. まず教会で演奏する、ソロトランペットから始まります。Now bringing in the organ. Then also, as I told you before, these drawbars are motorized, and I can of course control them by hand. 先ほど紹介した Sorry, Fukashi, please go ahead. Sorry. 先ほど紹介したこちらのドローバーフェーダーなんですが、モーターライズで、モーター駆動で動くんですけど、もちろん、手で操作することも可能です。So I can of course use by touching with my hands. But I can also use with a second pedal. And now I'm playing, I'm not touching the draw faders, I'm doing this with my pedal, and you will see what happens. 手だけではなく、2本目のペダルでドローバーを操作するという設定も可能なので、今演奏をしながら足でドローバーを変更することも見ていただきましょう。And then back with the trumpet. それはトランペットに戻ります。So we get this beautiful, rich, classical pipe organ sound. 非常に美しくリッチなパイプオルガンのサウンドを聞いていただきました。Next topic. それでは次のトピックですね。Are we still okay? Yes. Okay. So vintage drawbar sound. それではヴィンテージなドローバーサウンド、オルガンの音を聞いてみましょう。Right. So. And again, let me show this picture to you. We have the motorized draw faders. If I'm changing something here, they are 今、モ moving. ーターライズのドローバーをどのように操作していただくか、ちょっと見ていただきます。We have, of course, the rotary speaker. もちろん、ロータリースピーカーの設定も可能です。And a powerful vintage drawbar organ sound. Inside the T2l, you will find parameters such as leakage, click noise, etc. to design all the various vintage drawbar instruments that you will know from various famous recordings. 先ほどのアコースティックピアノに対する細かい、リサーチと同様、こちらのドローバーオルガンですとか、そういったものに対する音色の、研究もしておりまして、内部の回路のリーケージノイズだったり、それからキーオフノイズだったり、さまざまなオルガンの中で起こる音色というのも、アコースティックピアノ同様に細かく再現しています。Then there is the percussion. Where you can also hear the beautiful key click, very vintage sound. 今のヴィンテージに特有な、キークリックのサウンドも聞いていただけます。And then there's also the possibility of having overdrive to get that crunchy prog rock or rock sound. あとは、オーバードライブの再現ですね。And here now suddenly we have this. And I can have the percussion on the left side for playing these kind of ostinato lines with some articulation. 左側に今パーカッション付きの音色をアサインしていきます。
So you can hear. Rotary speaker. And when you listen to the rotary speaker, there's even the noise of the belt, the mechanical noise, and the wind. Let me play this for you. ロータリースピーカーの T2l サウンド設定の中で、ベルトが回る時のノイズ、それから風切り音なども再現しています。聞いていただきましょう。Here it is. Okay. It's all about the art of noise and the spice in the sound, right? 今聞いていただいたような、楽器そのものが、作り出す、ノイズであったとしても、それはアート・オブ・ノイズという言い方で、捉えていて、大切な楽器の音色としての要素の一つということでデキシーベルは捉えています。The Dexibell sound engine T2l is capable of reproducing all these kind of sound, but is also capable of unlimited polyphony and seamless patch change. I will give you an example now, changing the sounds in real time while holding notes, and you cannot hear any cut of note or effect tail because there's a seamless patch change happening. この T2l サウンドエンジン、こういった細かい本物の音色の再現と同時に、無制限の同時発音数、それからプログラムを変更した時の音色カットがないシームレスパッチチェンジ、こちらも機能として持っていますので、今それを聞いていただきましょう。So let me start with beautiful strings and oboe. ストリングスとオーボエの美しい曲から始めます。You see, I could change the sounds. I could get carried away with the sound, and it's just beautiful. Seamless patch change. 今聞いていただいたように演奏中に何度も音色を切り替えて、たくさんの音を重ねましたが、全く音の途切れがないということを聞いていただけたと思います。So before going completely into the Q&A session, I would like to show you that we have also created some apps here. This is the Dexibell Vivo editor, where you can connect to any Dexibell instrument. You see when I, for example, do this. 最後の Q&A に入る前に、すべてのデキシベル製品に接続可能なこの iOS アプリ、Vivo エディターを簡単に紹介させてください。And also our instruments are capable of what we say MIDI master keyboard functions. We have 4 dedicated zones on the right side for this. これすべてのデキシベルキーボードは、右側の、ボタンで操作する、4つのゾーンを持つミディマスターキーボードとしての操作も可能です。And now I'm using a synthesizer app on my iPad. 今私 iPad で、シンセサイザーのアプリを起動しています。And I'm using these knobs to tweak the filter. この本体側のノブで、こちらのパラメータを操作することもできてしまいます。Of the iPad sound, and the iPad is just connected with a camera adapter. This is for the power supply, and this is the USB cable that directly goes into my Dexibell instrument. 今こちらの iPad は、カメラコネクションキットを使って USB でデキシベルのキーボードと接続されているんですが、
こちらのオーディオの出力も、オーディオインターフェース機能を使ってデキシーベルのこの S9 のオーディオ出力から合わせて出力されています。Alright. And then combining, you see here are the external zones with the Italian grant. 内蔵のイタリアングランドと iPad の、アプリの申請を重ねてみます。So another powerful combination that you could do with your Dexibell instruments, internal sounds with external sounds. これまでデモで説明した、デキシーベルキーボードの内蔵サウンドだけでなく、こういった外部機器との組み合わせということでも様々な演奏が可能になっています。So I think it's more than time to have the Q&A session, and for this reason I would like to re-invite from Ikebe Kenbando, Mr. Abe. Abe-san, please come back to the stage, and here he is. それでは Q&A させていただく時間になると思いますので、それでは鍵盤堂安倍さんにお越しいただいて、ご質問などを受け付けたいと思います。はい、本当にまず素晴らしい、音だなと思いまして、素材が本当にもうピュアなサウンドということで、何でしょう、本当に楽器がその場にあるような印象を受けました。まず、日本の、皆さんが、何でしょう、質問をしたいと思うところをちょっとこれ順に聞いていきたいと思うんですけれども、まず、そういった素晴らしいサウンド、これからの、追加で配信される予定などがあればお伺いしたいです。The amazing sound engine and the nice pure the sound quality that he was amazing. He said it's amazing. どうもありがとうございます、安倍さん。The question from him is, do you have any future schedule to add the new sound on the library? Yeah, absolutely, yes. We are continuously developing new sounds. Actually, a new series of sound is coming soon, very, very soon, actually. And I don't want to anticipate because we will make a little bit of Facebook ad or something. And it's going to be another series of incredible vintage sound. Let me just give you one hint. I might have to practice Strawberry Fields now. Maybe. いろいろな、もちろん追加の予定はありまして、今さまざまなヴィンテージなものを中心に開発を進めています。でどんなサウンドが来るかというのはちょっと正直言えないんですが、一つヒントとしては今私が練習しなければいけない曲としてストロベリーフィールズがありますね。OK。ありがとうございます。でやはりデキシベル、というところで、イタリアの、こういった、新しいブランドという認知になっているので、日本の人たちはまだデキシベルを、よくご存じない方たち多いと思うんですけれども、そういった方たちが、一番気にされている、我々の店にお越しになられる方が一番気にされるのが、鍵盤タッチ、なんですけれども、でデキシベルは、ファターの鍵盤を使っていると思うんですけれども、ライバルとしては、例えば、日本では先に知られているノードですとか、そういったメーカーがあったりしますけれども、タッチ感の印象としてはノードとも違う印象になっていると思います。デキシベルならではのその鍵盤のこだわりなどがあればお伺いしたいです。So the customers who comes to Kenbando is very the experts and well trained for the keyboard instruments. So they are so keen
about the feelings of the key touch. Mm. So they know the Dexibell uses the fatal keybed. So the famous brand Nodes also uses fatal keybed. So is there any difference or advantages of the key touch in the Dexibell keyboards compared to the competitors? Okay, so for example, at the Vivo S9, we have a hybrid wooden key action with aftertouch. And that's kind of unique. And the Dexibell sound engine, as you have experienced now, is very, very dynamic. So also because of 24-bit versus 16-bit, when we talk about mathematic multiplication, it's 256 times more dynamic range. And we needed to be very cautious how to develop this kind of keybed together with FATAR, so the dynamic range can reproduce in a good link between what the keyboard player, the pianist feels, and the sound engine. で、はい、そのキーボードタッチに関してはデキシーベルも非常に重要視している部分です。デキシーベル、例えば今私が演奏している S9 のキーベッドに関しては、ハイブリッド木製鍵盤のアフタータッチ付きというキーベッドを採用しているんですが、先ほど聞いていただいた通り、デキシーベルのサウンドエンジン T2l サウンドエンジン非常に強力で24ビットという大きな抑揚を持っています。でこれに関して言えば16ビット音源と比べて256倍のボリュームの差がある、ダイナミクスの差があることになるので、どのような鍵盤であればそのダイナミクスの広さを正しく伝えられるのかというのを、鍵盤製造元のファタールと共同開発する形で、デキシーベルの、サウンドエンジンの良さを引き出す鍵盤を、新たに開発しています。ありがとうございます。では、もう一ついいですか。はい。大丈夫ですか。はい。まずこのステージ、ピアノ、ステージキーボード、オルガン、というところで、やはりこう持ち運びをされるという方も、非常に多くいらっしゃるんですけれども、その例えばパーツであったりだとか、ボディの部分であったりとか、そういった耐久性の部分などでこだわりがあればお伺いしたいです。The last question is, so the most of the keyboardists bring their favorite keyboards on the road. So is there any specific special thing in Dexibell to make the durable the body or its development for? I think I understand. I think I kind of understand. Yep. Yes, of Thank course. you Yes, of course. Of course, we make a lot of testing in the beginning of the development. It always breaks my heart to drop, to drop from a high place to the floor. And being a musician and loving my instrument, this is horrible, but we have to do it to be sure that if by accident something like this happens, you are safe on the road. And also we developed a very, very beautiful bag with the protection for our Dexibell instruments, and this gives an additional protection, of course. And I have one more spec, but probably better you translate this one first. Okay. まずだいぶはしょったもののなんとか伝わりまして、はい、デキシーベルの鍵盤に関しては彼自身もミュージシャンとして物を落っことして壊すというのは非常に胸が痛むと。でそういったものに対してとても頑丈な設計になっていますということを言っています。それからあとはデキシーベルからは、非常にクッション性の高い、クッション性が高くて、耐久性も高い、それぞれの専用のバッグなどをご用意していますので、こういったものを使っていただくのも重要ですと。でまだ追加があるみたいなので聞いてみます。はい。OK, Ralph? And from the musician's point of view when going on stage, we preview also in the future, we will be
in close relationship with backline companies. And when the musician arrives on the stage, he can pre-order S9, S7 Pro, whatever he likes, and then he can arrive with one USB key. And at Dexibell, we have a function that is called total backup, meaning everything I prepare at home or in the rehearsal, I can put in one file at the USB stick. Then I go to the tour. On the stage, I put inside the USB stick, and then I recover the total backup. It takes around 4.5 minutes, so 4 minutes 30, and the instrument is completely, with every parameter, with the key touch, with the tuning, with the MIDI setting, with everything you created at home, it's the same then for you on stage. So this is a fantastic function for touring musicians in the future with backline companies. 先ほどの耐久性とか頑丈さとは少しずれる話にはなるんですけれども、プロのミュージシャンたちからの要望が強かった機能として、USB スティック1本に全てをバックアップしてリストアできるという機能があります。でこれについては、例えば世界中をツアーするアーティストの方が、じゃあ次のツアー会場にデキシーベルの S9 とか S7 プロを用意しておいてくれと一言オーダーしておけば、彼の、デキシベルキーボードの中の全てのパラメータ、MIDI セッティングだったり、キータッチだったりっていう全てのパラメータが、USB スティック1本の中に、バックアップされて、実際に自分のキーボードを持っていかなくても現地に行って、リストアをする。それに4分30秒かかるらしいんですが、その4分30秒で全てのリストアが完了するということで、そういった頑丈さとはまた別にそういった意味で、プロのミュージシャンだったり、ツアーを回られる方々の意見を取り入れていますということです。よくわかりました。ありがとうございます。大丈夫ですか？大丈夫です。ありがとうございます。ありがとうございます。So at this moment, I would like to thank you, say thanks to all of our audience today. Thank you very much for ご覧いただいた皆さんありがとうございました。ありがとうございました。And thank you for dialing in and yeah, stay in touch with us, sending us message, etc. And at this moment, I also would like to say thank you very, very much to Mr. Abe, to Abe-san and Ikebe Kemando for making this online visit from Berlin to Tokyo, Shibuya, possible. Thank you so much. どうもありがとうございました。安倍さん、本日、ベルリンから渋谷へのバーチャルトリップお付き合いいただきまして本当にありがとうございました。ありがとうございました。And before dialing out, I just think we received a question. Yes, one question from the Fuku Sayo-san. Yes. The first, your Japanese is so beautiful. The next question is. どうもありがとうございました。The next question is there any possibility to be more lower price or affordable price in Japanese markets? I see. At this moment, we have to refer to our current model line, and I think the most affordable instrument at this moment is probably the S1 and S3 Pro. And the good news is that these instruments have exactly the same sound engine quality and the same tonal capabilities as our flagship, except for organ engine. So all the piano, synthesizer, electric piano, master keyboard function, tweaking is available in our entire lineup. It's a little bit our Dexibell philosophy that we want to have same quality in our entire lineup. So we are not really happy to downscale the sound quality because sound quality is basically our trademark. 価格に関してですが、お求めやすい価格ということであれば、我々の今紹介した S9 ではなく S1、S3 Pro という、お求めやすい価格のキーボードもご用意しています。
でデキシーベルの大きな、ポリシーとして、それぞれサウンドクオリティというのは全て共通です。S9、先ほど S9 を使ってやらせていただいたデモンストレーションの中で、オルガン以外の音色に関しては全て同じことが可能になっています。というので、それぞれのご予算に応じてモデルを選択していただくというのも可能かと思います。Okay, but of course, it's always good if you follow us on the social media, Facebook, or on our website. And also, of course, the latest information that you will gather from Ikebe Gaki Kenbando in Shibuya. その他、我々のFacebook、それから、SNS、もちろん、鍵盤堂さんの、いろんな広告だとか、鍵盤堂さんの、SNS などもチェックして、我々の製品の状況を確認していただければと思います。Okay, so one more time, thank you to everybody. And I would like now to invite to the stage my dear friend living in Japan, wonderful piano player, beautiful person. And I think we just received another question. Is that correct? Because I really want to take care of all of you. Okay, so the Fuku Sayo-san said, so nice, thank you for nice advice. I will touch the S1 at the Ikebe Kenbando. Thank you very much, Husan, for your nice comment. And we are looking forward to welcoming you in Shibuya. 福佐陽さんありがとうございます。皆さん、あなたが渋谷でデキシベルキーボード触っていただけることを楽しみにしています。コメントありがとうございました。お待ちしてます。はい。それから最後にですね、クロージングチューンとして、日本人の先ほど簡単にご紹介しました素晴らしいピアニスト、の山本真澄さんの演奏というのをここで紹介させていただいて、エンディングテーマとさせていただきたいと思います。So Masumi-san uses the S7 Pro and the classic grand piano sound. 真澄さん、こちらの、ビデオの中で S7 Pro を使用してクラシックグランドの音色で演奏していただいています。And she will be playing for us Die Träumerei from a German composer. トロイメライという曲ですね。こちらを演奏してくれてます。And I think is probably the perfect song for Sunday evening in Japan to listen and enjoy this beautiful and relaxed atmosphere. 皆さん、参加していただいた方から日本の、夜にはとてもぴったりと日曜の夜にとてもマッチする美しい曲だと思いますので、ぜひ聴いてみてください。So one more time, どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。And stage free for Masumi Yamamoto. And see you soon again. それでは松見山本さんの演奏をお聴きください。さよなら。さよなら。